Uddesavibhaṅgasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uddesavibhaṅgaṃ vo bhikkhave desissāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Tathā tathā bhikkhave bhikkhū upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jāti jarā maraṇa dukkha samudaya sambhavo na hotīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato uṭṭhāyāsanā vihāraṃ pāvisi. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ acirapakkantassa bhagavato etadahosi. Idaṃ kho no āvuso bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho. Tathā tathā bhikkhave bhikkhū upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jāti jarā maraṇa dukkha samudaya sambhavo na hotīti. Kho nu kho imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajeyyāti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi. Ayaṃ kho āyasmā mahākaccāno satto ceva saṃvaṇṇito sambhāvito ca viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ. Pahoti cāyasmā mahākaccāno imassa bhagavato saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajituṃ. Yannūna mayaṃ yenāyasmā mahākaccāno tenupasaṅkameyyāma. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ mahākaccānaṃ etamatthaṃ paṭipuccheyyāmāti. Atha kho te bhikkhū yenāyasmā mahākaccāno tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā āyasmatā mahākaccānena saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū āyasmantaṃ mahākaccānaṃ etadavocuṃ. Idaṃ kho no āvuso kaccāna bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho. Tathā tathā bhikkhave bhikkhū upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Tesaṃ no āvuso kaccāna amhākaṃ acirapakkantassa bhagavato etadahosi: Idaṃ kho no āvuso bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho. Tathā tathā bhikkhave bhikkhū upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭhaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Kho nu kho imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajeyyāti. Tesaṃ no āvuso kaccāna amhākaṃ etadahosi: Ayaṃ kho āyasmā mahākaccāno satto ceva saṃvaṇṇito sambhāvito ca viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ. Pahoti cāyasmā mahākaccāno imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajituṃ. Yannūna mayaṃ yenāyasmā mahākaccāno tenupasaṅkameyyāma. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ mahākaccānaṃ etamatthaṃ paṭipuccheyyāmāti. Vibhajatāyasmā mahākaccānoti. Seyyathāpi āvuso puriso sārathiko sāragavesī sārapariyesanaṃ caramāno mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato atikkammeva mūlaṃ atikkamma khandaṃ sākhāpalāse sāraṃ pariyesitabbaṃ maññeyya. Evaṃ sampadamidaṃ āyasmantānaṃ satthari sammukhībhūte taṃ bhagavantaṃ atīsitvā amhe etamatthaṃ paṭipucchitabbaṃ maññatha. So hāvuso bhagavā jānaṃ jānāti, passaṃ passati, cakkhubhūto ñāṇabhūto dhammabhūto brahmabhūto vattā pavattā atthassa niṇṇetā amatassa dātā dhammassāmī tathāgato so ceva panetassa kālo ahosi. Yaṃ bhagavantaṃ yeva etamatthaṃ paṭipuccheyyātha, yathā no bhagavā byākareyya, tathā naṃ dhāreyyāthāti. Addhāvuso kaccāna bhagavā jānaṃ jānāti, passaṃ passati, cakkhubhūto ñāṇabhūto dhammabhūto brahmabhūto vattā pavattā atthassa niṇṇetā amatassa dātā dhammassāmī tathāgato so ceva panetassa kālo ahosi. Yaṃ bhagavantaṃ yeva etamatthaṃ paṭipuccheyyāma, yathā no bhagavā byākareyya, tathā naṃ dhāreyyāma. Api cāyasmā mahākaccāno satto ceva saṃvaṇṇito sambhāvito ca viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ. Pahoti cāyasmā mahākaccāno Imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajituṃ vibhajatā yasmā mahākaccāno agaruṃ karitvāti. Tena hāvusso suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho te bhikkhū āyasmato mahākaccānassa paccassosuṃ. Āyasmā mahākaccāno etadavoca: Yaṃ kho no āvuso bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho, tathā tathā bhikkhave bhikkhū upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya, bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Imassa kho ahaṃ āvuso bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa evaṃ vitthārena atthaṃ ājānāmi. Kathañcāvuso bahiddhā viññāṇaṃ vikkhittaṃ visaṭanti vuccati? Idhāvuso bhikkhuno cakkhunā rūpaṃ disvā rūpanimittānusārī viññāṇaṃ hoti. Rūpanimittassādagatitaṃ rūpanimittassādavinibbaddhaṃ rūpanimittasādasaṃyojanasaṃyuttaṃ bahiddhā viññāṇaṃ vikkhittaṃ visaṭanti vuccati. Sotena saddaṃ sutvā peyyālaṃ, ghānena gandhaṃ gāhitvā peyyālaṃ, jivhāya rasaṃ sāyitvā peyyālaṃ, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā peyyālaṃ, manasā dhammaṃ viññāya dhammanimittanussārī viññāṇaṃ hoti. Dhammanimittassādagatitaṃ dhammanimittassādavinibaddhaṃ dhammanimittassādasaṃyojanasaṃyuttaṃ bahiddhā viññāṇaṃ vikkhittaṃ visaṭanti vuccati. Evaṃ kho āvuso bahiddhā viññāṇaṃ vikkhittaṃ visaṭanti vuccati. Kathañcāvuso bahiddhā viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭanti vuccati? Idhāvuso bhikkhuno cakkhunā rūpaṃ disvā na rūpanimittanussārī viññāṇaṃ hoti, na rūpanimittassādagatitaṃ na rūpanimittassādavinibaddhaṃ na rūpanimittassādasaṃyojanasaṃyuttaṃ bahiddhā viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭanti vuccati. Sotena saddaṃ sutvā peyyālaṃ, ghānena gandhaṃ gāhitvā peyyālaṃ, jivhāya rasaṃ sāyitvā peyyālaṃ, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā peyyālaṃ, manasā dhammaṃ viññāya na dhammanimittanussārī viññāṇaṃ hoti, na dhammanimittassādagatitaṃ na dhammanimittassādavinibaddhaṃ na dhammanimittassādasaṃyojanasaṃyuttaṃ bahiddhā viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭanti vuccati. Evaṃ kho āvuso bahiddhā viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭanti vuccati. Kathañcāvuso ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati? Idhāvuso bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa vivekajapītisukhanusārī viññāṇaṃ hoti. Vivekajapītisukhasāda ghatiṃ, vivekajapītisukhasāda vinibadhaṃ, vivekajapītisukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa samādhijapītisukhanusārī viññāṇaṃ hoti. Samādhijapītisukhasāda ghatiṃ, samādhijapītisukhasāda vinibadhaṃ, samādhijapītisukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati, sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti, upekkhako satimā sukhavihārīti, taṃ tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa upekkhāsukhanusārī viññāṇaṃ hoti. Upekkhāsukhasāda ghatiṃ, upekkhāsukhasāda vinibadhaṃ, upekkhāsukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa adukkhamasukhanusārī viññāṇaṃ hoti. Adukkhamasukhasāda ghatiṃ, adukkhamasukhasāda vinibadhaṃ, adukkhamasukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati. Evaṃ kho āvuso ajjhattaṃ cittaṃ saṇṭhitanti vuccati. Kathañcāvuso ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati? Idhāvuso bhikkhu vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa na vivekajapītisukhanusārī viññāṇaṃ hoti, na vivekajapītisukhasāda ghatiṃ, na vivekajapītisukhasāda vinibadhaṃ, na vivekajapītisukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā peyyālaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa na samādhijapītisukhanusārī viññāṇaṃ hoti, na samādhijapītisukhasāda ghatiṃ, na samādhijapītisukhasāda vinibadhaṃ, na samādhijapītisukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu pītiyā ca virāgā peyyālaṃ tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa na upekkhāsukhanusārī viññāṇaṃ hoti, na upekkhāsukhasāda ghatiṃ, na upekkhāsukhasāda vinibadhaṃ, na upekkhāsukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati. Puna caparaṃ āvuso bhikkhu sukhassa ca pahānā peyyālaṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tassa na adukkhamasukhanusārī viññāṇaṃ hoti, na adukkhamasukhasāda ghatiṃ, na adukkhamasukhasāda vinibadhaṃ, na adukkhamasukhasāda saṃyojanasaṃyuttaṃ. Ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati. Evaṃ kho āvuso ajjhattaṃ cittaṃ asaṇṭhitanti vuccati. Kathañcāvuso anupādā paritassanā hoti? Idhāvuso assutavā puthujjano ariyānaṃ adassāvi, ariyadhammassa akovido, ariyadhamme avinīto. Sappurisānaṃ adassāvi, sappurisadhammassa akovido, sappurisadhamme avinīto. Rūpaṃ attato samanupassati, rūpavantaṃ vā attānaṃ, attani vā rūpaṃ, rūpasmiṃ vā attānaṃ. Tassa taṃ rūpaṃ vipariṇamati, aññatā hoti. Tassa rūpavipariṇāmaññatābhāvā rūpavipariṇāmānuparivattati viññāṇaṃ hoti. Tassa rūpavipariṇāmānuparivattajā paritassanā dhammasamuppādā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhanti. Cetaso pariyādānā uttāsavā ca hoti, vigatavā ca apekkhāvā ca, anupādāya ca paritassati. Vedanaṃ peyyālaṃ, saññaṃ peyyālaṃ, saṅkhāre peyyālaṃ, viññāṇaṃ attato samanupassati, viññāṇavantaṃ vā attānaṃ, attani vā viññāṇaṃ, viññāṇasmiṃ vā attānaṃ. Tassa taṃ viññāṇaṃ vipariṇamati, aññatā hoti. Tassa viññāṇavipariṇāmaññatābhāvā viññāṇavipariṇāmānuparivattati viññāṇaṃ hoti. Tassa viññāṇavipariṇāmānuparivattajā paritassanā dhammasamuppādā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhanti. Cetaso pariyādānā uttāsavā ca hoti, vigatavā ca apekkhāvā, anupādāya ca paritassati. Evaṃ kho āvuso anupādā paritassanā hoti. Kathañcāvuso anupādā aparitassanā hoti? Idhāvuso sutavā ariyasāvako ariyānaṃ dassāvi, ariyadhammassa kovido, ariyadhamme suvinīto. Sappurisānaṃ dassāvi, sappurisadhammassa kovido, sappurisadhamme suvinīto. Na rūpaṃ attato samanupassati, na rūpavantaṃ vā attānaṃ, na attani vā rūpaṃ, na rūpasmiṃ vā attānaṃ. Tassa taṃ rūpaṃ vipariṇamati, aññatā hoti. Tassa rūpavipariṇāmaññatābhāvā na ca rūpavipariṇāmānuparivattī viññāṇaṃ hoti. Tassa na rūpavipariṇāmānuparivattajā paritassanā dhammasamuppādā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhanti. Cetaso pariyādānā na ceva uttāsavā hoti, na ca vigatavā, na ca apekkhāvā, anupādāya ca na paritassati. Na vedanaṃ peyyālaṃ, na saññaṃ peyyālaṃ, na saṅkhāre peyyālaṃ, na viññāṇaṃ attato samanupassati, na viññāṇavantaṃ vā attānaṃ, na attani vā viññāṇaṃ, na viññāṇasmiṃ vā attānaṃ. Tassa taṃ viññāṇaṃ vipariṇamati, aññatā hoti. Tassa viññāṇavipariṇāmaññatābhāvā na ca viññāṇavipariṇāmānuparivattī viññāṇaṃ hoti. Tassa na viññāṇavipariṇāmānuparivattajā paritassanā dhammasamuppādā Cittaṃ pariyādāya tiṭṭhanti. Cetaso pariyādānā na ceva uttāsavā hoti, na ca vigatavā, na ca apekkhāvā, anupādāya ca na paritassati. Evaṃ kho āvuso anupādā aparitassanā hoti. Yaṃ kho no āvuso bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho, tathā tathā bhikkhave bhikkhu upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Imassa kho ahaṃ āvuso bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa evaṃ vitthārena atthaṃ ājānāmi. Ākaṅkhamānā ca pana tumhe āyasmanto bhagavantaṃ yeva upasaṅkamitvā etamatthaṃ paṭipuccheyyātha. Yathā vo bhagavā byākaroti tathānaṃ dhāreyyāthāti. Atha kho te bhikkhū āyasmato mahākaccānassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Yaṃ kho no bhante bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho, tathā tathā bhikkhave bhikkhu upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Tesaṃ no bhante amhākaṃ acirapakkantassa bhagavato etadahosi: Idaṃ kho no āvuso bhagavā saṅkhittena uddesaṃ uddisitvā vitthārena atthaṃ avibhajitvā uṭṭhāyāsanā vihāraṃ paviṭṭho, tathā tathā bhikkhave bhikkhu upaparikkeyya. Yathā yathā so upaparikkhato bahiddhā cassa viññāṇaṃ avikkhittaṃ avisaṭaṃ ajjhattaṃ asaṇṭhitaṃ anupādāya na paritasseyya. Bahiddhā bhikkhave viññāṇe avikkhitte avisaṭe sati ajjhattaṃ asaṇṭhite anupādāya aparitassato āyatiṃ jātijarāmaraṇadukkhasamudayasambhavo na hotīti. Kho nu kho imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajeyyāti. Tesaṃ no bhante amhākaṃ etadahosi: Ayaṃ kho āyasmā mahākaccāno satthu ceva saṃvaṇṇito sambhāvito ca viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ. Pahoti cāyasmā mahākaccāno imassa bhagavatā saṅkhittena uddesassa uddiṭṭhassa vitthārena atthaṃ avibhattassa vitthārena atthaṃ vibhajituṃ. Yannūna mayaṃ yenāyasmā Mahākaccāno tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ Mahākaccānaṃ etamatthaṃ paṭipuccheyyāmāti. Atha kho mayaṃ bhante yenāyasmā Mahākaccāno tenupasaṅkamimha, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ Mahākaccānaṃ etamatthaṃ paṭipuccimha, tesaṃ no bhante āyasmatā Mahākaccānena imehi ākārehi imehi padehi imehi byañjanehi attho vibatthoti. Paṇḍito bhikkhave Mahākaccāno, mahāpañño bhikkhave Mahākaccāno, mañcepi tumhe bhikkhave etamatthaṃ paṭipuccheyyātha, ahampetaṃ evamevaṃ byākareyya, yathā taṃ Mahākaccānena byākataṃ eso cevetassa attho, evañca naṃ dhāreyyāthāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Uddesavibhaṅgasuttaṃ aṭṭhamaṃ.